Lamsogo jotono no tini ni kwtal video o. Ang tabuk sweet corn sogwi chana nai tongo. Thanai video norok no ang phunukmani sweet corn pai tongmani. Hinkhe tabuk khe obono sogwi chanai, ani bwsai sogwi chana muchungjago naidi. Butter butur pai ri phaikha sogwi se chari diphu. Hinkhe tabuk ang sokna nai tongo. Ani thani to tar jali rok kwrwi, gas saka o rinani ta seng seng. Hinkhe haino direct gas o no rio, amtwi kheno sogo ta. Hinkhe guys, ang wngkhe pio ani recipe video khub kom no phainai, tamni hinkhe norok jotono saimano gas ni crisis wngwi tongo. Hinkhe gas bo taise alka chini narakjak kwrwi, hinkhe aboni bagwi kom no phainai kisa recipe ni video do. Hinkhe ang tabuk obo amtwi khe butter bul bul amtwi khe sogo da. Ang first time se sogo, bo ani kono idea kwrwi amswk. Bahai khe sok recipe bo naijaya, hinkhe kisa khamwi se thangkha, hai phano kono kok kwrwi. Baki rok bo amtwi kheno ang sogwi nahanai bul bulwi, obo mane butter bulo sogo amtwi khe ta. Hinkhe naidi kaitham ang sogwi paikha, puila hinkhe kisa sa kham thangkha, puila sokmani bai aswk idea kwrwi, hai phano norom se obo mwnwi thango daktino. Hinkhe ang tabuk som bulwi tongo, som bulmani pore hinkhe jami amtwi khe phulwi rinai, ani bwsai sao amtwi khe phuldi hinwi. Hinkhe ang to phulna se rwngya, hinkhe ani mogodam jotono ready pura chwng tak chalai sinai. Hinkhe guys, ani papa khai aswk khe lejak kha, boi kori rikha bono chai tongo. Papa thothoka, thoka. Ang bo tini first time chanai, amtwi khe ani papa bo first time tini khe chong, omo khai to onek bar chai paijak na. Kusa chakha. Hinkhe ang bwta chasinai da. Chai nai gana chai sakari bwtwi. Hinkhe nai di. Hinkhe ang pura surinai. Chai nai la samrok bwtwi khajan. Butter abe wngkoi jang thok motom motom. Chadi, iko, bupha bwsa chalai bo boro. Chadi baba, chadi, chadi. Iko papa hai khe chadi, papa chamo hai khe. Chana rwngo bo bo. Ang hai to mogodam aswk sa samjaya, hai phano obo butter rok jami rok riwi khaijak ba chaini ang da tini bwtwi hai. Kok bole, guys, ang no kubui kubui kok son. Ang mogodam hamjaya se obo sweet corn khang sokjak. Amtwi khe sogwi ta do. Rugwi bo chakha do. Swkang rugwi chari bai kha do. Abo bwrwi teibo sano sogwi bai cha dini. Ngai rugman sele bo sogwi chamani sokjak ta. Tabuk khe mogodam chai akon paiwi ang crochet khainani achukjak, Jisuni order phaijak ani thani duita putla gari khachijaknai, hinkhe kaisa to complete tei kaisani rikutu swnamjak, hinkhe ang tabuk rikutu swnamnai. Hinkhe red colour ni yarn nahakha, 3 mm hook nahakha, obo just simple se, just chain swnamdi, bwswk lok rinai abo ojon khlaimani pore hinkhe ah jaga ang second row o double crochet teisa third row o single crochet khai abono finish khai rikha ta. Hinkhe guys, ekene di swnam paikha rikutu, hinkhe ang ta kanwi risinai jaga o. Tei bwskango khawi rwnai obo chocolate colour ni no chain swnamkha ang. Eko naidi, amtwi hai khe khawi rinai. Ano je hai khe swnam di sao, amtwi hai khe nang swnamkha ta, chini bo kaisa tongo. Swnamjak gari o khachijak, hinkhe norok bo bahai nangjakha comment khai sadi. Norok bo nangkha hinkhe ano order riwi mano, comment khai sadi ta. Ang Instagram ni link bo rwano, Instagram tei ano contact khai mano norok. Hinkhe guys, naibaidi eko ani papa bwrwi khe thwng tong. Teddy no hai rokori toni rikha lum tong pho bo do. Hinkhe bini bagwi eko chama manwi amtwi phai pho. Naidi bwswk maya gwnang ang pho. Ridi baba chari di bono thani. Bo ai ai ang tokha. Chari di thani, bono chari di. Chari di baba. Am hin sadi, am hin sadi. Am, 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 khani de, khani de. Coffee rok khani de, twi rok khani de. Khani de. Kaham khe khani de, teisa khani de baba. Khani de teisa. Oi, nwng bono kisa ador khai lile, motom khe tang liya se nwng bono. Motom. Oh. Okay, tei kaisa order, bag ni order bo phaijak ani thani, bai khoroksa order rwmani. Hinkhe jotono swnam paikha, hinkhe bising tei jura riya kho tei buduk rok riya kho. Hinkhe gulap khum bo kaisa swnamna tongkho, hinkhe abono ang swnam tongmani ta. Hinkhe swnam paibaikha takha bono dolwi rose ni shape rwnai ta. Hinkhe guys, naidi rose swnamwi paikha, ta abo ang thepanai. Hinkhe abo khe bini buduk, buduk bo swnam paijak, hinkhe buduk rok jotono thepa kwnwi bini final look norokno ang phunuknai. Hinkhe naidi guys, obo khe o bag ni final look pura complete jotono khaiya kwnwi paijak. Hinkhe o jaga chain riya. O jaga chain rikha hwnkhe khapya hai, mane o bag se omtwi ha hai do chain riya jat obo hwnkhe kwchana bagwi hwnkhe ang buduk khai eko khumbo kwchana jat khe omtwi khe ri rikha ta. Hwnkhe eko amswk jora phai twi kha hwnkhe aswk kolok khai din so hwnkhe amswkno ang rikha, norok bahai nangjakha comment khe sanani ta pokdi. Hwnkhe obo khe ani mwnai mukbang video khai phuru ang haino video tisa mani ta, hwnkhe norok oboni full video naina muchung hwnkhe mwnai channel o thangdi, ang description o link ri rwano. Obo khe ani bwkhwnai sujak khainani swkang tei obo khe bithi phul paimani pore. Guys, norok bo nangkha hwnkhe saimano ani mwnai onek kaham khe khaio bo. Bo bai khaijakna hwnkhe abono contact khaimani bini Instagram ni link ang ri rwano. Bwrwi nahla. Nahamya, bwrwi khaijakgo. Ibo nai abo order khai pai khai ang bo. Ang bwkhnai colour rijak si do, bahai phano. Abo se colour ri Ai, sini. Kono sini. Kono change ang kha bai no. Ang bai no kha ang change ang kha. Kisa change ang kha de yang te. Kisa kisa ang kha. Guys, ang bo sujak khai bai kha hwnkhe colour bo ri sinai pura ang bwkhnai colour pura pal sinai. Hai phano ma riya na tabuk. Bwswk din pore rinai. 3 month rok ni pore. 3 month ni pore khe ang bwkhnai tei kosom kwrwi kha, colour change wng thang sinai. Guys, norok bo khainani kebo muchungjak tongkha hwnkhe ani mwnai bai khaijak mano, bini Instagram ni link ang ri rwano, norok bo bai contact khaidi. Hwnkhe obo khe first step paigra kha, tabuk khe second step bithi phulnai. Second step ni bithi ang obo Matrix use khaio o jaga o, L'Oreal ya. Step 1 paigra kha, tabuk khe step 2 phulnai. Eko bati o nahar paikha. Kok sadi ba. Kok maliya guys, lengsuka. Mama thuya, asa haksani phaima se. Ekdom khana khaina ma se, ekdom excited and bai. Hai, jibon ni puila khai Buini ichha no, buini ichha no puron khai khe nijini ichha bo puron wng khe ba. Let's start. Let's go. ठीक है, मैं कैमरा थोड़ा पास ले लेती हूँ। देखो गाइस, मेरा हुलिया देखो, ये क्या बना के रखा है मुझे। Ano tam swnamma kwlai kha nwng le. Twi mano, mo kwlai. Oh. Bwtwi ba oboni chehera se nukya kho ang le. Hello guys, naigere ano tamo swnam rikha ni mano. बुढ़ी हो गई मैं तो, naigere. Obo khe step 2, obono last, tabuk obo tonnani pore sukai. Teisa finishing rikhaino paikha. Hwnkhe aphuru khe ang norokno final look phunuk sinai. Aswk mwnwi kothok wng tongkha ang. Achuk tongna sele o, hwnkhe thaiching batini o bithi phul phuru. Obo achukte achukte tukri swnam paikha ang. Crochet ni obo hanging flower pot swnamna nai ta. Hwnkhe duita obo khum bo swnam paikha eko. Guys, aboni pore kheno ang bwkhanai suwi paikha, 20 minutes tonmani pore, hwnkhe taka hair dryer bai bwkhanai phuran tongo ta, hwnkhe phuran paimani yagulo hwnkhe kisa serum phulwi tongo, hwnkhe ang norokno phunuk rwano bwkhanai bwtwi heng rwkha naidi. Serum phuljak bai kisa jilik jilik khe norokno kisa phika phunuk naimani ta obo khe. Hwnkhe obo khe ani final look, bangs rok bo rawi paijak, hwnkhe ukulok tei waisa phunukgano obono ani final look, ani bwkhanai sujak khaimani. Ang bangs rok bo hamjak wngkha, khapiya phano raina hakha ta. Hwnkhe mo hwnkha hwnkhe ani mwnaino ang hamjagwi bwkhanai khajaknai rubber swnam rimani. Bwkhanai khawi phunuknai tabuk, khamani pore bobo hai, hai naikhe de ang kharwi rwano. Tongo de. Wah, ani mwnaini khajo bo khumti pura barwi tongma hai tong si bli guys. Ang no ta gana khe phunukgano do. Na naithokjak kha norok kisa comment khai sabai di. Ang khe to onek naithokjak kha. Pura khum barwi tongma hai wng tongkha. Haiba real color phai oro teibo camera o teibo abri gulapi jok jok hai wngo. Haiba aswk jok jok ya real o khe. Yang side phunuk di ta. Wah. Naithok laha, naithok laha. Wah.